Swngcharo achaimani bisi 16 siko lekha pora khlaina, chana nwngna, tongthok chathokni jora, thinangni bagwi sak sakno swnamnani jora, phiya obo hai umor kisao se thongrok kwlaijak Tiprajwk sajwk Smriti Debbarma. Bukhuk Smriti Debbarma belaino lekha porao bomtom kaham chwrai, umor 16 eba 16 year, bupha Phalguna Debbarma, buma Kiranmala Debbarma. Taklai 2020 bisio matric amjokmung rwui pass bo wngkha TTADC Khumulwng Eklavya rwngnogo. Phiya matric amjokmungo pass wngmani tongthogwi chathogwi mwnwi khlai khai maliya bukhuk Smriti tei buma buphasong. Thangnai sal kolok romwi blood cancer manjagwi thongrok kwlaijak bukhuk Smriti Debbarma. Nukhung belaino bigra sak chukya, sak chuktwino sak nai rwkha bupha, phiya aswk bai sak hamrwi maliya. Buphano swngwi sawi mankha, puila Bishramganj sak nai nogo twlangmani sak hamya hwnwi. Aroni Hapania sak nai nogo rohorwi blood test khaimani yagulo blood cancer hwnwi sawi rwjakha. Ulo GB sak nai nogo refer khlaiwi rwjakha. Kaham sak naimung rwi mankha hwnkhe hamnai bukhuk Smriti Debbarma, phiya yaphao rang kwrwi phatar hasteo twlangwi sak nai rimaya. Tipra Mothani bwkhaktwi kisa chubachu mankha, phiya abo bai phatar hasteo twlangwi sak nai rwsugwi maya. Haini bagwino haste haphang tei hasteni kha kuar lukurokno chubachu sanwi tongo buma buphasong. Ani bumung Phalguna Debbarma. Hwnkhe bani khe? Kiranmala Debbarma. Hwnkhe tabuk nini sajwkno je blood cancer hwnwi samani abo khe norok bahai khe sai mankha? Abo chwng puila ko Bisramganj hospital twlangkha, Bisramganj hospital twlangma pore borok doctor chini thwinai thik komni sainai, Hapani refer khlaikha, Hapani ni chwng o jaga treatment khlainai bono report mankha bini thani, doctor thani report mankha, report manmani pore borok blood cancer ni chwng. Hwnkhe aboni borok GB o refer khlaikha, GB o refer khlainai, borti wngkha, borti wngnai borok bono baire twlang nangnai, baire twlang jai boni chikitsa khwnani jata. Hwnkhe tabuk doctor ni report hwnkha khe blood cancer hinwi sao. Blood cancer hinwi sao doctor report o. Hwnkha khe borok tabuk bo jaga twlangdi hinwi sacha nokno? Bo jaga to Bombay twlangni samani. Emni borok to chwng to refer to rwjak, tabuk chwng se rang no problem ni bagwi no twlang maya ama hai rok. Hwnkha khe nongni je o jaga o aswk norok dirgo din koyek din abo hamya kwlai tongmani kebo nongno phairok twi naiphaikha? Phaikha, phai twi naiphaikha Tipra Motha hinwi borok bo phainai naithang paikha. Naithang borok bo kaham kaham budi ri kwlangkha mai mai kwlai hinwi. Tai sorkar rok thani kisa chubachu sani mai thani hai mai rok ni thani budi rok ri kwlangkha borok bo phainai. Hwnkhe nongno kebo tabuk jora haphangni sorkar hai khe ba aborok phai twi naiphaikha? Borok Tipra Motha bade to tai kebo to phaina phaiya kho. Abo tak bortoman kebo sok phaiya kho, jebar phaiya pore. Hwnkhe nini o parani mung khe tamo? Amo Tarapodo para. Bisramganj Tarapodo kwlaio, Patoliaghat, ADC village, Kobjak. Hwnkhe nwng tabuk lukurokno tamo koina, tamo sahorna muchung? Lukurokno ko ani chwraini bagwi, kini bagwi kisa sahajyo sanjago ang. Ano khoksa khoknwi kisa misa chuba khe ba ang chubachu manjago. Jotono ang koijago kisa misa chubanani bagwi. Tai sorkarno bo ang sao, jara haphang chalogwi tongnai borokno ma koijago kisa chubachu khainani bagwi. Hwnkhe tabuk bai nini chwraino je treatment khlainani bagwi nwng tamo sana muchung? Ang to khlaina muchungo, tabuk yago rang se kwrwi hinkhe abono lukurokno ma help ma manjak ta. Nini chwrai hwnkha khe bo class pori tong? Class 10 o, taklai madhyamik mani result mankha. Bo school o? Eklavya school. Pass da wngkha? Pass do wngjak, abo tabuk bo hai khe porina muchung kha se pori maya hinkhe bini sori se hamya. Aboni bagwi lukurokno kisa rang rok mano hinwi samani ta. Bukhuk Smriti Debbarmani kami Tarapodo Bari, Post Office Pathaliaghat, PS Bishramganj, District Sipahijala, PIN 799103, mobile number 9862409832. Kebo khakuwa lukurok o umor 16 ni hanokno chubakha khe bo hamwi manai tei thinango lekha pora khlaiwi kuchugo kasai mannai. Haini bagwino chubachu nangwi tongo haste haphang tei kha kwbar lukurokni thani o. Account details, Kiranmala Debbarma, Tripura Gramin Bank, Bisramganj Branch, account number 800801221267, IFSC code UTBI0RRBTGB.